e tiko ena macawa oqo. Meda lomani koya na noda Kalou. Dua gadreva me wasea na nona vakanananu ni vuli lesoni na mataka nikua. Ni bera ni da na, ena vuku ni ulutaga oqo, ni bera ni da raica tale vica tale na veidina levu e tiko ena nona vosa na Kalou ena mataka nidai. Tou raica tale mada na nodatou wiligusu, e? Tiko qori ena Vakarua na wase 6, e? Vakarua na wase 6, ena tikina e 4 kei 5. Vakarua na wase 6, ena tikina e 4 kei 5. Kila ni lesuva ga vakatotolo na tikina qo. Tiko mai na tikina e 3. Kaya tiko vaqo. Ia mo ni rogoca mada na Isireli, ka vakabauta, mo ni cakava me yacovi kemuni na ka vinaka, ia mo ni tubu me lewe levu sara, me vaka sa yalataka vei kemuni ko Jiova na Kalou ni nomuni qase, ena vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Mo ni rogoca. Shema. Da raica tu na vosa vakaIperiu qo ena noda lesoni na macawa oqo. Shema. Mo rogoca. I Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Ia na vosa oqo kau sa vakarota vei kemuni ena siga oqo, me tiko ga ena lomamuni. Na mo rogoca. Shema. Au vakara, na tukuni vaqo ni tukutuku mo ni rogoca. Da vakaraica tiko na dina ni lesoni na macawa oqo, na vosa ni Kalou. E dua na ka me voqa tiko ni noda vakanananu ena veigauna kece. Ka tukuni vaqo nodra, ka ni nodra ivakarau ni bula Isireli ena gauna era mai lotu kina. Vakayagataki tiko dua na vosa vakaperitania na recite. Me dau wiligusutaki, me dau cavuqaqataki ena veigauna. E? Me rawa ni kabi tiko na nona vakanananu e dua na tamata tabu saka yani. Au vakaraica tiko na vakanananu qo na mo rogoca, e? Dua na tiki ni yago e bulia na Kalou vei keda na daliga. Na noda vuli tiko na nona veituberi tiko na tamata ni Kalou, qasenivuli Nati. Da raica tiko na itavi e dodonu me vakayacora e dua na daliga, e? Keirau tiko voli qo vata kei noqu ratu lailai mai vale. Tauvimate tiko. Vakaraica tiko vei koya ni vica na gauna keirau veitalanoa tiko. Ka dau kabi vakaleka sara tiko mai na daligana vei au. Ena kena nona sasaga tiko me rogo vakavinaka yani vei koya, me taura rawa o koya na ibalebale ni ka au via kaya tiko. E vakasamataka na bibi ni cakacaka e vakayacora e dua na daliga, se vakacava? Ka raica na vanua me dabe toka kina na daliga. O koya e vica ga na idi mai na vanua e dabe donu tiko kina, ka ra kaya na vuku, na vanua e toka kina na noda mona, se vakacava? Ke bale ni qai curu ga yani ena qara ni daligada na vosa, sa taura sara ga na mona, sa qai wasewasea o koya me katoni vata kei koya e dodonu me cakacakataki. E? Se na kena vosa beka vei ira na vuli, na noun vata kei na verb, e? Na doing word vata kei koya na vosa cakacaka vata kei koya na vosa vakaibalebale ka dodonu me tiko na noda vakasama. Eda raica na itukutuku ena wiligusu tiko na mataka nikua, ni kena rogoci na vosa ni Kalou ni yacova na vakasama, e sega wale ga ni o koya e vakatokai me naming word, e? Me tiko ga me lai katoni wale tu ga ena noda mona. Dua na ka me vakarabailevutaka na noda kila ka, e dua na ka e vosa cakacaka tale ga. Cava kena ibalebale oya? Na vosa ni Kalou ya sa qai yaco me drodrova na tiki ni yagoda kece, vakayagataki kina na dra, yaco sara ina yavada. Na veika kece eda vakayacora, na nomu vakasama, na veika o vakananuma, na ivakarau ni yalomu, na nomu emotions. Vata kei na ka o cakava, e? Na nomu kaukauwa, e? Your strength. Koya kece ya e kovuta na bibi ni vakarorogo. Mataka nikua keirau yadra tiko vata kei Ratu, keirau mosimosi tiko. Au vakaraitaka tiko vei koya na bibi ni ka vakatokai tiko qo na vakarorogo. E? Sega wale ga ni hear. E? Hear plus listen. E? Me dua na ka me da taura vakabibi. Na ka au via kaya tiko. Au talanoataka tiko vei koya, dau kaya tiko vei iratou na isolisoli na bibi ni vosa oqo na vakarorogo. E rawa ni biu ga ena dua na kena vosa vakatautauvata vaqo. Kakua ni vaqitora na masese. Kakua ni vaqitora na masese. E lima ga na vosa. Ia, ni da voroka na ivakasala oqo mo vaqitora na masese, e dua ga na mata ni masese. Ni yaco na kama, e vakarusai koya ko vaqitora, e vakarusai na nomu itikotiko, nomu property, kei na veika kece e kovuta. Qai vakasamataka na investment ni dua na gauna balavu. E? Na veika o tuvatuvakataka mai me mai vakavatukana. Koya kece ya e lusi kece vakadua ena vuku wale ga ni ka me baleta na bibi ni vakarorogo. E? Kaya tiko na itukutuku qo, mo rogoca mada. E? Mo rogoca mada. Kena ibalebale, na vakarorogo sega wale ga ni dabe tu ga qai rai tu mai na matamu, yali tu na noda vakasama. E? Me tiko vata na nomu vakasama ena veigauna kece ga ni vakayacori na veivosaki se vakayacori na veitalanoa se tukuni dua na ivakasala se wiliki na vosa ni Kalou. Baleta cava? Na vosa e gadrevi me lai vakayacora e dua na veisau, me lai vakayacora na nona cakacaka mana ena lomada, me rawa ni biligi keda mai na dua na ivakatagedegede ni bula ki na dua tale. Na itukutuku tukuni qo vei ira na Isireli. Ni vosoti au, au sega ni vunau na mataka nikua, e? Qo na gauna ni noda vuli lesoni, au kerekere na veirarama eso e vakaraitaka vei kemuni na Kalou ena vuku ni noda lesoni macawa qo. Kerekere ni wasea mai, me rawa ni da kalougata vata kei, e? Kei au toro wale tiko mai, mai. Ni da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veivakananumi tiko o Mosese ena nona tukuna tiko vei ira na Isireli me ra talairawarawa ena vunau, e? Na vunau. Tukuna tiko na tikina e 4 kei na tikina e 5. O ni rogoca na Isireli, ko Jiova na noda Kalou, ko Jiova na sa dua bau ga. Vata na noda wiligusu keda qai gole va na Luke na kena wase 10. Na vakavulica na dua na dau, na vu ni vunau. Eda raica na tikina e 25. Me lako me yacova na tikina e 27, tu vaqo na tikina e 25. A raica e dua na vu ni vunau sa tu cake ka vakatovolei koya ka taroga, Vakavuvuli, e cava meu kitaka meu rawata kina na bula tawamudu? E tukuna vaqo na gone turaga o Jisu, a sa kaya vua ko koya, A cava sa volai ena ivunau? A cava ko sa wilika? A sa vosa ko koya ka kaya, Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko kei na yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa taucoko, kei na nomu nanuma kece ga, kei na kai nomu me vakataki iko. Na nona laveta cake tiko na ivunau ni Kalou. Ko vaka volai tale tiko ga na Marika na kena wase 12. Eda vakavinavinaka tiko ni sa veivakararamataki tiko na vosa ni Kalou ena vuku ni noda meda talairawarawa na ivunau ni Kalou. Talairawarawa ga na ivunau ni Kalou, ko tukuna tiko na ma. Ia mo ni cava, mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu Drunut, vinaka vakalevu na vakanananu totoka ya ena mataka. Au kaya tiko ni noda mai lomani koya na Kalou, e? E dua na investment, e dua na E dua na ka sa vakayacora oti na Kalou ena noda bula. Taura mada vua na dua na tamata cakacaka. Duru lotu tiko mai Tavua. Ka tiko keirau veitalanoa tiko mataka nikua ni bera ni tekivu noda lesoni. Sa mai voli qele tiko o koya i Tavua. E dua na investment sa vakayacora oti o koya. E kalougata ni investment ya na qele. Kevaka e caka na kama, se dua na ka e, se cagilaba, na qele ya ena tiko ga e ka tudei, se vakacava? Qai vakasamataka na investment ka tiko mataka nikua. Ni kevaka me vale. E? Na veika iko sa vakayacora oti. Ni da calata na bibi ni ka me baleta na vakarorogo. E? E vakasamataka na noda vakarorogo. E mai tataunaki tiko na ivunau ni Kalou. E? Dua na vosa e vakayagataki tiko ni Vola Tabu na decree. Vakaraica na ibalebale ni vosa oqo. Tukuni vaqo na decree. E? Se na ivakavuvuli. O koya e tukuni vaqo na kena ivakadewa vakaperitania, o koya e dua na bond. E dua na ivesu. Kena ibalebale, na noda, na ka e via kaya tiko na Kalou vei ira Isireli. Ni o vakayacora oqo, oqo e dua na ivau, e vauci kedaru vata. Se vakacava? Vei keda na vakamatavuvale. E? E dua na vosa ni yalayala eda vakayacora. Koya e vauci keda vata tiko na veigauna. Se draki ca, se draki vinaka. Okay? Meda lomani koya na Kalou. A cava na vuna me lomani koya kina na Kalou? Baleta e dua na investment sa vakayacora oti o koya vei keda, se vakacava? E? Dua na ka levu sa vakayacora oti o koya vei keda, kaya tiko qori. Matai ni Joni wase 4 tikina e 19. Sa tou kauta mai vei keda na itukutuku ena mataka nikua. A cava na vuna meu, a cava na vuna meu lomani koya kina na Kalou? Taro ya ra taroga o ira na ilawalawa oqo, o ira na Isireli, mai vosa tiko, tokaruataki tiko vei ira na itukutuku. E? Vakananuma tiko na vosa ni yalayala sa tukuni oti. O Josua ga vata kei Kelepi, rau na yaco i vei? Ko rau sucu mai Ijipita, o rau ya rau na yaco i vei? Ina Kenani. Kena ibalebale, na kena vo, o ira era mai sucu ena loma ni, sucu ena loma ni lakolako qo. Sucu tiko ena loma ni 40 na yabaki. Tabagone. O ira era sega ni raica o ira na veivakabulai levu. Ra sega ni bau vakila o ira na cava na bobula mai Ijipita. Dua ga na veiwasei na vakanananu. Na ka qasenivuli, au na lesu vawale ga vakatokaruataka mada ga na vakanananu tiko na vosa na Shema. E tiko kina e tolu na vakanananu, na dua me vaka ni sa vakaraitaka tiko, na rua na listen, na hear. Vata kei na kena vinakati tale ga me basika na kena ikatolu, sa i koya na noda na isau ni ka eda na vakayacora ni da sa vakarorogo. Na ivakaro kei na ivakasala ni Kalou, na noda respond. Sa na qai lai basika kina na noda obey se na noda talairawarawa. Ni sa vaka ya na irairai ni noda tara vakatitobu na vosa oqo na vakarorogo se na kena ivakadewa vaka vei ira na Isireli na gauna ya na Shema. Se na nodra talairawarawa, na nodra vakarorogo. Sa qai tukuna tiko, qai tiko na vakadewa na noda lesoni na vakanananu qo. Sa na qai lai basika kina na talairawarawa. Sa na qai basika kina e rua na vosa rau duidui ena noda vakanananu vakatamata. Oya na lomana na Kalou kei na rerevaka na Kalou. Kevaka eda biuta vata na vakanananu oqo, oqo e rua na vosa duidui. Na lomana na Kalou kei na rerevaka na Kalou. Ia ni da biuta mai ena vakasama ni Shema se na noda vakarorogo, ka da rogoca, ka da kauwai kina, ka da talairawarawa, na vosa oqo rau veisemati sara ga. Na rerevaka na Kalou, sa yali na vakanananu ni rere ko eda kila na tamata. Sa basika oqo na rerevaka na Kalou, sa i koya na vakarokoroko, sa i koya na talairawarawa. Sa na qai semati rau vata na vakanananu ni lomana na Kalou vata kei na rerevaka na Kalou. Me vaka laki vakaraitaki tiko na Vakarua wase 10 ena tikina e 12. E semati rau kina na vakanananu oqo. Ni sa tiko na vosa na vakarorogo ena kena ivakadewa vei ira na Shema, sa na qai basika kina na nomu talairawarawa, vakarokoroko. Matanau sa i koya na nomu sega ni qarava tale e dua na kalou. O na qaravi Jiova duadua ga, ka talairawarawa duadua ga ena nona ivunau. E toka mada ga. Vinaka vakalevu Soni, vinaka vakalevu duru lotu. Ka via kaya tiko Soni mataka nikua. Na vakarorogo, koya ni matai ni kabakaba, se vakacava? Ena sega ni rawa ni da lai lomani koya rawa na Kalou. Ena sega ni rawa tale ga ni o lai rerevaka na Kalou. Vakavo ke o sa vakavulici keda meda dau vakarorogo. E? Noda vakarorogo vua na cava? Vua na vosa ni Kalou. E kau mai vei na vakarorogo? Ena noda, qo, dua na gauna ni vakarorogo qo, se vakacava? Kakua ni dabeca na noda mai veisemati ena mataka nikua. Kakua ni dabeca na noda gauna ni lotu vakamatavuvale, se vakacava? Kakua ni beca na noda gauna vakatamata yadua. Baleta na veigauna kece ya eda rogoca tiko kina na domo ni Kalou vei keda. Au raica tiko na duru lotu mai vei qo, e dua na ka e via vakaraitaka tiko mai. Na re. Vinaka, da vakavinavinaka ni vakarautaka tu na Kalou vei keda e dua na gaunisala. Dina ni sa da yacova mai dua na gauna dredre. Rawa ni da vakila kina ni vuqa na veika sa yacovi vuravura tu na gauna nikua. Rawa ni da na kau laivi na noda cakacaka. Sega beka na kakana, sega beka na ilavo. Eda vakavinavinaka ni lesoni da mai vavaca tiko na vula tolu qo, vakavulici keda meda vakadeitaka na noda ilakolako vua na Kalou. Se vakacava na veika lelevu ena yaco mai, so beka era kaya ni sa rui dredre na bula. Noda tauwiligusu tukuni tiko ni mo lomani Jiova na nomu Kalou. Rawa vakacava vei au meu lomani Jiova na nomu Kalou? Rawa ni da tarogi, da rawa ni sauma, au kila na Kalou, kilai koya na Kalou qo. Vakabauta ni noda sau ni taro kece ni iTaukei, io, da kila na Kalou. Rawa niu taroga ena mataka vinaka ni siga nikua, vakacava, vakilai koya tiko na Kalou qo, vakila tiko na loloma ya se sega? Noda lomani koya na Kalou ena lomada taucoko, kei na yaloda taucoko, kei na noda nanuma kece ga, kei na noda kaukauwa kece ga. Vakabauta ni dodonu vei keda meda vakila na loloma ni Kalou. Meu kilai koya, meu vakilai koya tale ga. Baleta o koya e lomani keda tu ga. Se vakacava na ivakatagede ni bula da bula tu kina, da vakavinavinaka ni veivakarautaki na Kalou. Na gaunisala ni noda na qaravi koya na Kalou, na veika kece sa vakarautaka tu na Kalou vei keda, sa sega ni dua na noda ulubale. Sa sega ni dua meda na vakatitiqa tiko. Kena ibalebale, o yau, au lainitaki au ga vua na Kalou, meu semati au vua na Kalou, me na rawa ni dina kina vei au noqu wiligusu ena mataka vinaka ni siga nikua. Yaco toka mada i qasenivuli. Vinaka vakalevu. Masu tiko na duru lotu mai Tavua na mataka nikua. Au marautaka na qai nona masu. Nanumi ira tale ga era tiko na vanua ni veivakadonutaki e vale ni veivesu. Se vakacava? E so na ka e tiko e lomada, e dredre tiko meda tusanaka vua na Kalou, meda release-taka tani, se vakacava, e? Ka itatao tiko ni noda vakila na vakacegu se na loloma oqo ni Kalou, e? Ni ke vakawilika tiko na wase 6 oqori ni Vakarua, e kauwai vakalevu tiko na Kalou vei ira na itabatamata ni Isireli. Tabatamata kei Isireli ena veimataka, ena veigauna mai liu. Na ririko tiko vua na Kalou, nona gadreva o koya o ira na itabatamata oqo me vakadewataki vakadodonu vei ira na kawa ni tamata oqo. Baleta mai muri, ka tiko na tikina e 20, e? Leqataka tiko na Kalou ena veigauna mai muri na kena vakadewataki sobu na Kalou oqo, na iyaloyalo ni Kalou oqo, nona bula na Kalou oqo vei ira na itabatamata mai muri. Kevaka tikina e 1, tikina e 1, 2, 3. Sa laurai mai kina itukutuku, e? Ka vaka na tikina 20, e? Ni ra na tarogi kemuni na luvemuni ena gauna mai muri, ka vaka, Sa vakaivei na ivakaro, na ilesilesi, na lewa sa vakarota vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou? Ko na qai kaya vua na luvemuni tagane, eda a bobula vei Fero mai vei? Ijipita. A sa kauti keda tani mai Ijipita ko Jiova ena liga kaukauwa. Au vakananuma kina dua na italanoa makawa. Talanoa ni volitaki bobula. Vakananuma tiko na qase lekaleka lailai. Nona sa basika yani sa lako tu na bid. E? Lako tu na volitaki bobula. Ra sa qai lavaka tiko yani na isau cava me voli kina na bobula. Turaga lailai qo a tu o Big John ena mataka ni siga ya. A tukuna o koya, sega, veitalia ga ni levu ni lavo dou lavaka, au na sega ni via cakacaka vei kemuni. Au sa vakila mai qo na ca ni bobula, dua na gauna valavo. Dua na ilavo levu sa qai lavaka na turaga lekaleka lailai qo. Sega tale ni dua e sivia. Gauna sa rau vodo kina sa lai sere mai na bobula qo, turaga levu momo qaqa, turaga lolo qo. Rau sa vodo tiko vua na lori, vosavosa tu ga na bobula. Sa yaco i vale. Yaco i loma ni matamata, sa dola na matamata. Rau sa cici cake na lori, yaco yani nona matanivale na turaga. Sa qai kaya vua, i John, vosoti au, sega ni vosa mai vei iko na gauna balavu daru lako tu mai kina. Au kauti iko tiko mai qo. Sa sere kece vakadua na chain, e? Na sui ni todo ko e vesu tu mai kina baleta ni bobula, qai quraqura na nona ivakarau. Au kauti iko tiko mai qo, sega ni baleta mo mai cakacaka vei au. Au kauti iko tiko mai qo mo mai sereki, mo mai vakila na cava na galala. E? O tukuni vaka na kena italanoa, ni cuva sobu na cauravou qo, na turaga levu, turaga lolo levu qo, momo qaqa. Quraqura na nona itovo, sa qai mokota na yavana na turaga ni valagi lailai qo. Sa qai yalataka vei koya, au na cakacaka vei kemuni me yacova na noqu mate. E? Na itukutuku ni macawa qo via vakaraitaka tiko vei keda na meda rai lesu, meda raica na veivagalalataki levu sa veivakayacora oti na Kalou ena noda Ijipita eda tiko mai kina. Se vakacava? Meda na talanoataka vei ira na luveda. E? Sema mai kina na Efeso wase 2, na tikina e 1 ki na 10. We are God's workmanship. E? Eda nona tamata dau cakacaka na Kalou. Baleta cava? Io, na Filipai na wase 2 tikina e 8. A cava e kaya? Ia dou me dau wilika sara mada, e? Filipai na wase 2 tikina e 8. Na itukutuku tiko na macawa, dua liga totolo kina, rawa ni wilika vei keda. Ia ni sa kune ni sa itovo vata kei na tamata, sa vakamalumalumutaki koya, a sa talairawarawa me mate, ia me mate ena kauveilatai. Emeni. Vakacava na tikina qo? Totoka, se vakacava? Io, totoka. E? Talairawarawa o koya me mate. Dua na ka me na vakavulici keda kina na luve ni Kalou na bula ni talairawarawa, se vakacava? E? Bula ni talairawarawa. Ko na ka ni vakadewataki sobu ni tukutuku qo vei ira na Isireli. Ena me rawa ni maroroi tiko kina na ivunau ni Kalou ena nodra bula, beka eda raica tiko tale ga. Ni na tukutuku na macawa sa oti, ena Jeremaia wase 31. E? Na veiyalayalati vakayacora na Kalou. Sega wale ga ni tawa tiko vua na kato ni veiyalayalati na cava? Na nona ivunau. Sa mai tawa sara ga vei koya na kato, koya eda veirai mata tiko qo ena mataka nikua. Se vakacava? E? Dua gadreva mo sere na vana. Qasenivuli, na inaki ni Kalou ena nona vakauti ira tiko na Isireli, e dua tiko na kena inaki, e sega ni ra kau tiko me vaka ga e dua na ikumukumu tamata kina ni tu ena nodra rau na Isireli, koya e tiko ena Vakarua wase 7, na tikina e 7 kei na tikina e 8, vata kei na tikina e 13. Ni ra sega ni dua na ka e tiko vei ira. Laurai na kedra ivola tukutuku, era dua ga na matavuvale. Ia e dua na inaki koya e mata tiko kina, nona lomani ira tiko na Kalou, noda lomana na Kalou kei na noda rerevaka na Kalou, me yavutaki mai ena noda vakila vakataki keda ni a taumada na nona lomani keda. Na ivakarau oqo e lako tiko vei ira na Isireli ka vakananumi tiko na vuqa na gauna na Kalou. Dou raica lesu na nomudou ituvaki ena dua na gauna. Dou raica lesu na kemudou irairai ena dua na gauna, kei na vanua dou a tiko kina ena dua na gauna. Kei na noqu vueti kemudou cake mai ena ligaqu imatau sa dau dina, me kauti kemudou ena dua na vanua e vakarautaka na Kalou, e tiko na kena ivalavala ni bula. E tiko na kena lewa e dodonu me ra talairawarawa kina. E tiko na kena ivakaro kei na kena ilesilesi ni vanua era na laki taukena. Dina ni da raica na iyaloyalo kevaka eda sa na takosova na vakatamata na nodra sa takosova oti na uciwai na Joritani, me ra sa takoso i tai. Na imatai sara ga ni ka era sotava na nona turaga ni valu na Kalou. Baleta na cava? Baleta ni ra sa vakaio na Isireli me ra sa talairawarawa. Era sa vakaio na Isireli me ra cakava. Era sa vakaio na Isireli me ra rerevaka na Kalou. Era sa vakaio na Isireli me ra lomana na Kalou. Era basika ga yani ena tai kadua, sa duri sara ga mai kea na Kalou, na nona turaga ni valu me liutaki ira. Ia e vakaraitaki tiko ni Kalou oqo e ka lailai wale sara na noda itavi na tamata. Ena veiyalayalati oqo, na veiyalayalati e cakava na Kalou, e ka lailai wale sara ga na noda itavi na tamata. Na noda itavi ga na tamata, koya e toka ya ena wase 6, ena tikina e 3 me lako sobu me yacova na tikina e 6. Dou vakarorogo, dou talairawarawa, dou muria na nona lewa na Kalou, ena qai cakava na ka kece ga. Ya na isau ni noda lomani koya na Kalou. Baleta na cava? Ni a taumada o koya na nona lomani keda. Ni nikua sa vakacalai tu na noda rai na tamata, ni sa kainaki tiko vaqo vuqa na dau vakadewataka na vosa ni Kalou. Eda bobula mai vei o keda na kawatamata oqo? O keda oqo e sega ni da bobula mai Ijipita. Ia au vakavinavinaka ena rarama ni vosa ni Kalou. Dou a bobula na ivalavala ca. Oya e lailai tale na bobula mai Ijipita. Oya e lailai tale na ivesu mai Ijipita. Ka levu sara na ivesu ko da sa vesu tiko kina oqo. Na levu ni ivalavala ca da sa sikalutu tiko kina, ka gadreva tiko o koya me vakananumi kemudou. Dou rogoca na kawatamata dou sa bula tiko ena 2021. Dou nanuma na kawatamata oqo, o Jiova duadua ga me lomani, baleta ni a taumada na nona lomani keda. Au yaco toka mada ke, Qase. So ni o ka ni vakaraitaka tiko qori, sega wale ga ni da tu mai ena ivalavala ca. O keda sara mada ga vakataki keda, eda kunekunetaki sara tu ga ena loma ni ca. Ena loma ni ca, se vakacava? E? Ko vei vakananumi tiko kina oqo na Kalou. Ni vakaraitaka tiko na ka baleta na noda rerevaka na Kalou, na rerevaka na Kalou, e? Wase tiko ni siga Tusiti. Na itukutuku tiko qori ena Vakatekivu na wase 22, tikina e 12. Dua na ibalebale titobu cecere ni vosa oqo na rerevaka na Kalou, e? Nona vosa mai na agilosi vei Eparama, e? Mo kakua ni dodoka na ligamu vua na gone. Niu sa kila ko sa rerevaka na Kalou, ni o sa sega ni bureitaka na cava? Na luvemu vei au, e? Na ka talei duadua. Ko kaya tiko, e? Lomani koya na Kalou ena cava? Nomu vakasama, na ivakarau ni yalomu, na ka o cakava me laurai kina na cava? Me laurai kina na rerevaka na Kalou, e? Levu na dua na ivosoti au, dua na ivosavosa dau cavuti tu qo i Nadroga, na yalo ga me tu dodonu, e? Orai, orai, orai. E? Na noda, na veika kece na lako vata na Kalou e taucoko se vakacava, e complete. E? Sega ni yalo ga me tu dodonu ga na yalo, na ka o cakava, o dau leqa. E? Na voli. Dua tale ga draiva se na vakanana. Ni bera tiko ni mai kainaka na Turaga o Jisu, da raica ni mai kainaka o koya na Joni wase 14 na tikina e 15. Kevaka dou sa lomani au, dou muria na noqu ivunau. Qo na vakanananu e kauta tiko ga mai na Turaga ena nodra vakarau takosova tiko qo na Joritani. Qo da sa tiko ga ena tai kadua ni Joritani, se bera tiko ni da takoso. Na vakanananu vata ga qo e via mai laveta tiko na Turaga. Kevaka ga dou lomani, kevaka ga dou vakila ni o yau a sereki kemudou. Kevaka ga dou vakila ni dou a tu ena dua na vanua, au qai lai kauti kemudou mai. Kevaka ga dou vakila niu sa vakarautaka tiko e dua na vanua me nomudou. Kevaka ga dou vakila na ligaqu kaukauwa koya a kauti kemudou cake mai. Kevaka ga dou vakila ni o yau na nomudou ivakaruru, o yau na nomudou koro ni drodro. Meda vakila, e sega ni dua na ka meda talanoataka, e sega ni dua na italanoa, e dua na ka me vakila mai na vu ni lomada. Ya na itatau ni wiligusu, dou lomani Jiova ena lomamudou kei na yalomudou kei na nomudou kaukauwa kece ga. Na tamata vakayadudua me vakila ni a kauwai na Kalou, qai cakava na cakacaka ni veisereki qo, qai tukuna o koya, na nomu itavi wale ga, Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Koya wale ga ya na vosa e vinakata na Turaga. Sa qai mai tokaruataka tale o koya, ni sa raica o koya na noda ilakolako, qai tukuna o koya na Joni wase 15, 14, tikina e 15. Kevaka ga o lomani au Isireli, kevaka ga o lomani au, keda na kawatamata eda bula tiko, kei keda na vakarorogo tiko ena mataka nikua, e sega ni rua tale na ka e vinakata na Kalou. E vinakata ga o koya, vakarorogo, Shema Israel, dou vakarorogo, dou talairawarawa ga ki na noqu ivunau. Kevaka eda na cakava na nona ilesilesi na Kalou, kevaka eda cakava na loma ni Kalou, ka itatau nei Mosese tiko vei ira na Isireli ena ivola ni Vakarua, dou na qai raica na ka veivakurabuitaki ena cakava. Sa na qai vakadinadinataki kina ni o koya na Kalou Imanueli, koya na Kalou ena tiko vata kei keda ena veigauna kece ga. Cava na vuna me kau mai kina na lesoni qo? E cava na vuna e vakarau me ra yacova yani kina na Kenani oya, dave kina na wai ni sucu kei na oni, qai tataunaki tiko vei ira na Isireli na ka me baleta na nona ivunau na Kalou. Kauta mai na vakanananu levu qo ena gauna eda sa bula donuya tiko qo. Vakatakila na wase 14. E? Da raica, kila da sa vuli tiko mai kina ena vica na gauna, vica na gauna qo, e? Rau veituruberi tiko kina na tamata ni Kalou. Vakatakila na wase 14 ena tikina e 6. Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura. Sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira era sa tiko i vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, na veimataqali, na dui vosavosa, kei ira na tamata, ka sa kaya ena domo levu, dou rerevaka na Kalou, ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco nona gauna me lewa. Dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na ivurevure ni wai. Vakarau me da dolovi qo na kena ni vakalomalagi ka da vakanamata tiko kina. Ni? Ni tukutuku koya e tiko qo ena wase 14. Ena yaco, sa yaco na gauna qo, na tamata sa na sega ni rerevaka na cava? Sega ni rerevaka na Kalou. Sega ni qai rokovi koya na Kalou. Sa na kaya e lomana sa sega na Kalou. Mai vakananumi tiko ni tukutuku na mataka nikua. Na kena bibi me da vakananumi ena levu ni loloma ni Kalou. Joni wase 3 tikina 16. Ni sa lomani ira kai vuravura vakaoqo na Kalou. E vakananumi keda tiko ni loloma ni Kalou sega ni qai mai tekivu me mo qai vakasamataka qo, me qai tekivu eke me qai lako yani. Sega. Ni sa, e past tense tiko. E? Kena ibalebale, na loloma ni Kalou sa tu oti tiko mai, se bera mada ni bula vuravura sa cava? Davo tu mai kea na loloma ni Kalou. Nona sega ni vinakata me dua me yali mai na nona matanitu. E? Joni wase 14 qori, tikina e 15. E? Na kena sa tekivu yalataki vei iratou na tisaipeli. E dua na gauna dredre, gauna ni veitalatala. Tolu veimama na yabaki nodratou tiko voli mai. Veivanua vei Ijipita lalai eratou a dui tu mai kina na tisaipeli. Koya e dau qoli, koya e dau kumuni vakacavacava. E? Ratou sa mai raica oqo na duidui ni lako vata kei Jisu vei iratou na dauqoli. E? Ratou dau raica o ratou ni biu na lawa. Veibaki o Pita ni dua na gauna. Ei, o yau oqo na Dauqoli. Voleka mai na mataka. Sega ni dua na ka e rawa. Na bibi ni vakarorogo. Biuta na nomu lawa ena gauna qai yavi mai kina e cava? Voleka ni kabasu na lawa. Vei ira na qai lalai tu ke, ra mai veivuke ena kena vueti na lawa ya. Ratou sa raica rawa na tisaipeli na veivakurabuitaki kei na bibi kei na kalougata ni dau vakarorogo. Tiko na veika eratou kena dau kina. Ia ni da vakarorogo, e duatani tale na iyaloyalo ya, e duatani tale na bula, e duatani tale na ivakarau ni bula ena basika vei keda. Wase 14 qo, a mai caka tiko kina veitataunaki. Kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou. Dou vakabauti au. Le tikina 15 qo. Mai tataunaki kina o Jisu vei iratou na bibi ni kena maroroi na nona ivunau. E? A cava na ivakadinadina ni noda lomani koya na Kalou? Eda na muria na noda. Eda na muria na nona ivunau. E? Eda na muria na nona ivunau. Mai. Matai na vakasama qo ni noda muria na nona vunau. Naka. Ni da sa vakila. Ni vosa tiko qo koya vei iratou na tisaipeli, ke dou sa kila. Me na, baleta na ka qo sa na lomatarotaro tiko kina o iratou na tisaipeli. Turaga, keitou sa vakila na nomuni kauwai, nomuni loloma vei keitou. Nomudou veiciqomi vei keitou na gauna keitou malumalumu kina. Cava beka rawa ni neitou itavi vei kemuni? Na gaunisala cava beka keitou rawa ni vakaraitaka lesu kina vei kemuni na neitou loloma? And Jesus makes it very clear. Vakamatatataka sara ga vei iratou o Jisu. Joni 14:15. Dou via kila, dua na gaunisala mo dou vakalesuya, mo dou vakaraitaka lesu kina vei au na nomudou loloma. Dou talairawarawa na noqu vunau. Naka. Na vuli mataqali. Rawarawa se vakacava? Totoka na vakanananu, e? Io, se tiko na lotu mai Tavua baleta na ivakaraitaki, na itukutuku vata qo, e? Tiko qori ena Marika na wase 12. Mai na tikina 29, a sa kaya vua ko Jisu, sa imatai ni vakaro kece ga, mo rogoca na Isireli. E? E tukutuku lesu tale tiko vana Vakarua na wase 6, se vuka. Na kena bibi, mai tokaruataka tale qo o Jisu vei iratou na, vei ira na tamata na gauna ya, dua na vu ni vunau qo, rogo tu, vakarorogo tale tu ga o iratou na tisaipeli kei ira na tamata. Mo rogoca. Vei keda na luve ni Kalou ena otioti ni gauna eda sa lako tiko kina qo, ni da vakarau tadola mai na kena ni vakalomalagi. Kaya na Same 46 tikina e 10, "Be still and know that I am God." Mo dou tiko lo ka kila niu sa Kalou. Sa rui levu na gauna eda dau vosa kina se vakacava? E? Dau vakaraitaka, so na gauna dau tukuna tiko vei iratou na gone, na gauna keitou dau lotu kina. Eratou dau vuli lesoni se eratou wili vola, nodratou cakacaka tale tu ga na veivosaki. Dau kaya vei iratou, dou tiko lo mada. Dou lo, so na gauna dou vulici kemudou, dou vagagalu. Levu ga nomudou vosa, na levu ni ka sa tu rawa nomudou vakasama, so na gauna qai tale tu ga. E? Dou vakarorogo, e? Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko. Dua na vu ni vunau qo, dua na lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai, dua na duri ni lotu, se vakacava? E rawa ni dede tiko na noda lotu, e wareni tiko na noda bula na bula ni dau vakarorogo. Qasenivuli, au vakananuma tiko na vakanananu ni talairawarawa kei na vakarorogo ni bera tiko ni takosovi na Joritani me lako yani ena kena ni vakarautaka na Kalou. na tamata vuku, duadua beka ena iVola Tabu kei na veitabagauna kei vuravura ni vakarau mai cava na nona ivola, vola toka vaqo o koya. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Na itinitini kece ga ni itukutuku nei Mosese. A tekivuna kina na nona itukutuku ena vakarua oya, ena ikarua se ko ra lako tiko mai ya. Na nona itukutuku e tekivuna ena vosa oqo, tou rogoca na itinitini ka kece ga, mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona ivunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Vei keda eda vakarorogo tiko mai ena mataka nikua, tabu saka yani na luve ni Kalou. E dua ga na itinitini kece ga ni tamata. Se na vakatagedegede ni bula cava eda tiko kina, se draki ni bula cava eda lako curuma tiko, e dua ga na keda itinitini. E vinakata na Kalou mo rerevaki koya, basika tiko na noda lesoni, o na lomani koya, basika tiko na noda lesoni na macawa oqo, ka talairawarawa ki na nona ivunau. Oqo ga na itinitini kece ga ni tamata. Se vanua cava eda tiko kina, se draki ni bula cava, ni da vakarau tiko ena ilakolako oqo, e kainaka tiko na vuku o Solomoni, ni sa mai vakacavara na nona ivola, e vutuniyau, e tamata vuku, e sega ni dua na ka tale e vakamelei rawa ena nona bula, qai raica lesu o koya, sega. Se cava na ka au na cakava, se cava na iyau au na binia, na itinitini kece ga ni tamata, tou rerevaka na Kalou, ka vakarokoroko vei koya, ka muria na nona ivunau. Ia na iotioti tale ga ni tukutuku e mai volai toka na Vakatakila, me vaka ni sa vakaraitaka tiko ya na wase 6 na tikina e, wase 14 na tikina e 6 kei na tikina e 7. Na itinitini kece ga ni tamata, na itinitini ni tukutuku na tamata me vakarorogo ka talairawarawa ena ivunau nei koya na Dauveibuli na Kalou. Emeni. Na vale, Soni. Era ka vola, ko na vuku levu, ko na vuku, dua na tamata e solia vua na, e isolisoli ni Kalou vua na vuku. Ka tukuna iVolatabu ni sega tale ni dua ena vakataki Solomoni ena tubu i vuravura oqo, se vakacava? Mai rai lesu tu qori, rai lesu tu qori o Solomoni, e? Koya e dua vei ira a voroka na ivunau ni Kalou, se vakacava? E? Dodomo vei ira na veikalou tani tale eso, na veiyalewa tani eso. E tukuna o koya e cava? Sa ka wale, sa ka wale na ka kece ga. Vei keda na luve ni Kalou ena mataka nikua, e? Qai biuta vata o koya na equation kece, ni biuta vata o koya na puzzle kece ni bula. Nona rai lesu o Solomoni. Kaya o koya, a cava na itavi duadua ni tamata? Na kena itinitini duadua. Mo raica tiko na ilakolako qo. Mo raica tiko na kena itinitini. Vei ira na Isireli na itinitini ilakolako 40 na yabaki qo, me ra raica kabukabu toka e matadra qo. O kena, se vakacava? E? Noda ilakolako qo keda ena kena ni vakalomalagi. Marika oya, e? Mo lomani koya na Kalou, tikina e 30. Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga, nomu kaukauwa kece. Na kena ikarua oqo, mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Sa sega e dua na ivakaro sa uasivi ena ivakaro ruarua oqo. Na matua vosa vakaitaukei oqo na uasivi. Au sega mada ni raica se dua tale na matua vosa ko me vakaraitaka na ivakatagedegede cecere ni vinaka me vakataka na vosa oqo na uasivi. E? The best of the best. E? Sa best ga, sa i koya sara, sa i cecere duadua sara. Na ka me uasivi duadua vua na tamata, sa i koya na cava? Na nona ivunau na Kalou. Ni sa vinaka na noqu veiwekani vata kei koya na Kalou, ena rairai na noqu bula ena noqu veiwekani vata kei ira na tamata. Se vakacava? E? Ena rairai na noqu bula ena noqu veiwekani vata kei ira na tamata. Na vosa oqo e vosataka sara ga vakataki koya na Kalou. E? Joni na wase 14, ena tikina 25. Au sa vosataka na veika oqo vei kemudou, vosa tiko o Jisu, niu sa tiko vata kei kemudou. Ia na Dauniveivakacegui, na Yalo Tabu, ko koya ena tala mai o Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau a vosataka vei kemudou. Wili kina na nona ivunau na Kalou, se vakacava? Ke dua na ka ena tuberi keda tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou, ka me noda gagadre vata, noda masu, noda Vakekeli noda gagadre me vaka nona tagica na wai drodro e dua na me kila e via gunu ena loma ni vanua dravuisiga. Eda na sotava na nona veiliutaki na Kalou me vaka e kaya tiko na Luke na wase 11, eda vakawilika sobu vei tikina. Kevaka sa rawa vua na tamata ivalavala ca me solia na ka vinaka vua na luvena, e dua na tama ni gone ivalavala ca me solia na ka vinaka vua na luvena, sa qai vakacava na kena uasivi cake na nona solia na nona isolisoli na Yalo Tabu? Eda na sega ni leqataka kina na noda muria, meda vaka tiko na vu ni vunau ya, se vakacava? Meda leqataka tiko na noda bula ena cava? Ena nona ivunau na Kalou, se vakacava? Baleta na o koya na dau ni veivakacegui qo. Sa yacana sara tu mada ga o koya na dau ni veivakacegui. Ni tiko ena lomada na ivunau ni Kalou, na ka na matai ni ka na kauta mai vei keda na vakacegu. E? Dua tale na tikina tiko na Joni. Wase 9. Vosoti au, Joni wase 15, ena tikina e 9 ki na 11, e? Wilika mada vei keda. Me vaka sa lomani au ko Tamaqu, au sa lomani kemudou vaka tale ga kina. Dou tiko ga ena noqu loloma. Kevaka dou sa talairawarawa ki na noqu ivunau, dou na tiko ga ena noqu loloma. Me vaka kau sa talairawarawa ki na ivunau nei Tamaqu, ka tiko ga ena nona loloma. Talei na tikina oqo, sa vakacava? Noda masu vata ena mataka nikua. Turaga, keimami gadrevi kemuni. Keimami gadreva na veiliutaki ni Yalomuni. Me rawa niu cava? Niu maroroi tiko ga ena nona loloma na Kalou. E? Roma na wase 8, ko na loloma ya. Se yaco na dausiga. E? Se yaco mai na lauqa. Na mate mada ga e sega ni rawa ni kauti keda tani mai vua na nona loloma na Kalou. Se vakacava, e? E. Emeni, emeni. Tikina 11. Au sa vosataka na veika oqo vei kemudou, meu sa marau tiko ga ena vukumudou. Kila ni da marau, ni da marau tiko na noda masu vata, me vukei keda na Yalo Tabu, me da marau ena nona ivunau na Kalou. E vakamarautaki koya na Kalou vakataki koya. Sega li ni tukutuku tale vei keda? O io. O io. Kaya na kena icegu e ra, mai na tikina 11. Ka me sinai na nomudou cava? Na nomudou marau. Ka me sinai na nomudou marau. Joni wase 16, tikina 24. Dou a sega ni kerea e liu e dua na ka ena yacaqu. Cava ga, dou kerekere, dou na qai rawata. Me levu sara na nomudou cava? Na nomudou marau. Vei keda na luve ni Kalou na mataka nikua, na ka oqo e kerei. E? Mo cakava kina e dua na vakatulewa. Kedatou ena mataka nikua. E? Da vakatadolova yani na kena ni vakalomalagi. Me noda masu vata na mataka nikua. Ni na vukei keda na Kalou. Me da maroroya na noda ivunau ka tugana ena vu ni yaloda ena veigauna kece. Wase ga vakarua ni vunau, se vaka, beka tukuni tiko vua na vu ni vunau ya. Ia na isema vei rau na rua ya. E tukuni tiko qo ena Joni na wase 14. Kau sa wilika oti tiko vei keda ena tikina e 25 lako sobu. Ena kena mai yalataki o koya na cava? Na Yalo Tabu ni Kalou, ka da na yaco me da maroroi tu. E sega wale ga ena nona loloma na Kalou, ena nona reki kei na nona marau na noda iVakabula. Dua ga dreu, meu se, e oti tu na vakanananu ni bera ni tini noda vuli ena mataka nikua. Qasenivuli. Na. Mai. Dua wale ga na vakasama. Na ka mosi. Talei ni da rogoca tiko kei na noda sarava tiko na loloma ni Kalou kei na noda bula, kei na nona, kei na veika e sa cakava tiko ki vei keda. Vosoti au niu na kauti kedatou lesu tale ga kei na nodatou wiligusu ena mataka nikua. E dua na malanivosa e tarai au tiko, basika tiko ena noda wiligusu. Na vosa oqo na taucoko. Lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamuni taucoko, na yalomuni taucoko kei na nomuni kaukauwa taucoko. Tarai au tiko na malanivosa ya ena nona cavuta tiko o Mosese ki vei ira na Isireli ni vakarau me ra na takoso. Taumada, meda sarava na iyaloyalo ni loloma ni Kalou vei keda. Ni da vakadinadinataka na loloma oqo, e tiko kina na vosa oqo na taucoko. E sega ni dua na ka e vakatikina ga. E sega ni dua na ka e vakagauna ga. Sa dua na ka na talei ni loloma oqo, baleta ni da vakadinadinataka na taucoko ni nona lomani keda na Kalou kei na nona vinakata meda rawata na vanua sa laki vakarautaka. Koya sa kaya kina o Mosese vei ira na Isireli ni vakarau me ra takoso. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou me taucoko lomamuni, na nomuni kaukauwa kei na yalomuni. Baleta na cava? Baleta ni sa kila tiko o Mosese, o ira na vakarau takoso tiko oqo, sa tiko tale na veikalou era sa kila tiko, koya era sa kauta tu mai vata kei ira mai Ijipita. Ka sa gadrevi me vakalesui vei ira, raica, me kakua tale ni dua na kalou mo ni na lomana. Mo ni lomani Jiova, o koya na nomuni Kalou, ena lomamuni taucoko. Me kakua tale ni dua na vanua me gole kina na lomamuni. Me kakua tale ni dua na kalou me na gole kina na yalomuni, kevaka o ni sa qaravi Jiova. Me kakua tale ni dua na vanua me na gole kina na nomuni kaukauwa, kevaka o ni sa qaravi Jiova. Kena ibalebale vei keda luve ni Kalou ena mataka nikua, na noda loloma, koya eda sa veitalanoa kina meda na lomana kina na noda Kalou me vaka na nona lomani keda, ena gadrevi tale ga me na taucoko. Na nona ivunau mada ga, kevaka eda muria, kaya o koya na vola nei Timoci, ke o sa cala mai na dua, iko sa cala kece. Kena ibalebale, lomani Jiova, talairawarawa kina na vunau, mo na muria taucoko na nona ivunau, mo talairawarawa kina, kei na noda lomani Jiova me na dua na loloma e taucoko, me na kakua ni na vakatikina ga. Ka toka mada i kea, qasenivuli. Ia, qasenivuli, au vakuria ga vakalekaleka na vakanananu ni bera me cava tiko na noda vuli ena mataka nikua. Vakaraitaka tiko na cauravou na vosa oqo taucoko, e. Au kila ni sega ni vosa vou ena iVola Tabu na taucoko. Eda lesu ena iVakatekivu na wase e 1, me lako sobu ni bera me tekivu na wase e 2, e basika tiko kina na vosa na taucoko. E veivakasalataki tiko oqo o Mosese, ni vakayagataka tiko vei au ena noqu ivakadewa qai vakadodonutaki au kina e dua, na perfectly perfect. Oqo na vosa e a vakayagataka na Kalou ni oti na nona veibuli, a sa raica o koya ni sa vinaka sara. E sega tale ni qai dua na ka e ca, baleta na cava? E a na iyaloyalo dina ni noda Kalou ka da qarava tiko. Hallelujah. He is a God of perfectly perfect. E sega ni dua na ka e vakamelei rawa. E sega ni dua na vosa e vakamacalataka rawa na taucoko ni Kalou oqo. Ka gagadre tale ga ni Kalou oqo ni da na butuka na kena ni vou. E vinakata tale ga o koya me taucoko na noda lomani koya, taucoko ena lomamu, taucoko ena yalomu, kei na taucoko ni nomu kaukauwa kece ga. E a sa na qai vakabasikataki kina ena nomu bula na iyaloyalo dina ni Kalou oqo, o koya e vakatokai o taucoko se perfectly perfect. Yaco toka mada i kea, qasenivuli. Vinaka vakalevu Soni, vinaka vakalevu na veivakamacala ni da sa wasea vata ena mataka nikua. Brother Savi. Matai soti au, tou veitalanoa tiko na talairawarawa, tou veitalanoa tiko na vunau. Any right thinking person, dua e vakasama tiko vavinaka ni wilika na ulutaga ni nodatou lesoni, me tukuni lomani Jiova na nomu Kalou. Me sa soli mai qo dua na vakaro. Matai ga ni ka ena cavuka mai na nona yasana o koya. Baleta na cava? Na cava meu lomani koya kina? Na veitalanoa vakavuravura e vakaraitaki, kedatou veitalanoa rawa, caka rawa, tou cakava rawa dua na agreement, oti a sa qai laurai na cava ena cakava ni sa caka oti na nodatou veivakadonui. Ia veitalanoa vata kei na Kalou sega ni vaya. Lomalagi sega ni vaya. Lomalagi koya e mokuta rawa mai o koya na nona yasana. Vakacavara rawa mai o koya na nona yasana. Qarava rawa kece mai o koya na nona itavi. Qai solia ga o koya e dua na ikalawa vei iko. Mo lomani Jiova na nomu Kalou. Lomamu taucoko, yalomu taucoko, nomu kaukauwa taucoko. Baleta na cava? Baleta ni o koya a lomani iko e liu. Hallelujah. Amen. Amen. Not because e dua na ka o na rawata kina. Sa, kedatou sega ni vakanamata tiko ni tou na rawata dua na ka ena nodatou loloma oqo, na nodatou loloma lesu. Oqo e tou lomani koya lesu ga. O koya e liu mai na nona loloma. Matai ni Joni 4, 9 kei na 10. Na ka oqo sa vakaraitaki kina na loloma ni Kalou vei keda, ni sa tala ki vuravura na Luvena e dua bau ga na Kalou. O koya ka vakatubura ko koya me da bula ena vukuna. Ena ka oqo sa rairai kina na loloma. Sa segai ni da lomani koya na Kalou, ia ni sa lomani keda ko koya, a sa tala na Luvena me ibulubulu ni noda ivalavala ca. Soti au na ka au via wasea tiko. Na Kalou e rawa ni kaya vei ira, raica, rawa ni veiulumatua kece se nomuni tini kece na nomuni vuvale, mo ni na vakamatea, mo ni na vakacabora tiko vei au. E dua na veivakabulai levu au cakava qo vei kemuni. Au veimaroroi, au veivakani, au vakaruri kemuni. God can claim. God can claim what is rightfully his. E dua na iyaloyalo vakaciriloloma tou raica mataka nikua. Ia qai kere loloma tale na Kalou. E sega ni kaya o koya, dou solia mai vei au e dua na ka. Kerea ga o koya, kerekere. Au sa vakaraitaka na nomu loloma vei kemudou. Au kerei kemudou mo dou vakaraitaka na nomudou loloma vei au. Dou talairawarawa, dou vakarorogo vei au. Vinaka vakalevu. Emeni. Emeni. Vakabauta ni da vakavinavinaka na mataka nikua, se vakacava? Na veitalanoa eda veitalanoa tiko kina mataka nikua, via vakananumi keda na Kalou me kakua ni da dau guilecava vakarawarawa na veika sa vakayacora oti na Kalou ena vukuda. Au na taleva tale vakadua na wase 6 ni Vakarua, tikina 12. Mo ni qarauni kemuni, de ko ni guilecavi Jiova. Ko koya ka kauti kemuni mai na vanua ko Ijipita, na vale ni veivakabobulataki. Dua na ka e yaco mai Ijipita. E yaco na ivakaro me ra vakamatei kece vakadua na gone tagane era a sucu mai Ijipita. Mosese, me vakatara na Kalou me maroroi vakatikitiki. Lai yaco ena vale ni tui. Lai yaco sara ena vanua Mitiani. Na nona veivakarautaki na Kalou. Vakatara kece na Kalou na veika kece oqo. A dodonu mo ni sa kau boko. Kaya tiko na itukutuku oqo na Kalou vei ira. E dodonu mo ni sa kau boko na kawa mai Ijipita. Qai cava? Qai kau vakatikitiki na nona veimaroroi na Kalou. Sega ni vakatara oya, baleta na cava? Me rawa ni na bai me yaco, me na basika na vosa ni yalayala, me mai basika na noda qaqa. Koya eda volia tiko na kena itukutuku na mataka nikua. Ka vakayalomalumalumutaki koya. Talairawarawa me mate. Sega wale ga ni mate, me mate ena kauveilatai. Noda masu ena mataka nikua. Turaga, ni vukei keimami, kakua ni keimami dau guilecava vakarawarawa na veika o ni sa vakayacora oti ena vuku i keimami. Se vata. Ka keimami na kerea vata nomuni Yalo Tabu me vukei keimami, me vakananumi keimami tiko ena loloma tawayalani oqo, na loloma e uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Na loloma e sega ni yacova rawa na noqu vakasama vakatamata, ka vakaiyalayala wale ga. Na loloma tawamudu. Na loloma e yalataki kina e dua na vanua eda na lai bula tawamudu kina vata kei koya, ka da na sega ni lako curuma tale kina vakadua na dredre, na tagi, na mosi kei na vutugu eke. Eda na bula marau vata kei Jisu. Meda masu. Vinaka vakalevu Turaga na itukutuku ena mataka nikua. Vei rarama keimami vulica vata ena mataka oqo na Kalou, sa neimami masu ni vakavinavinaka vei kemuni na veika levu, cecere, uasivi o ni sa vakayacora oti ena vuku i keimami. Ka cecere duadua, nomuni a vakaio, mo ni siroma sobu mai Turaga na veivuravura kece ga, me rawa ni o ni mai bula vakatamata ena vuravura oqo, ka vakaraitaka vei keimami ni rawa na qaqa ena vuku i Jisu duadua ga. Iesu Turaga, ni me na vakavakarau ena siga nikua, ena vuku ni dua tale na Siga Tabu vou tiko ena matai keimami, sa neimami masu ni o ni na vukei keimami, ni o ni na lako vata kei keimami, ni o ni na vakadeitaka neimami bula ni vakabauti kemuni. Me yacova na gauna ni rairai mai vakarua mai kina na neimami Kalou, keimami na tu vakavuvale me keimami na kaya, oqo neimami Kalou, keimami sa waraki koya. Vinaka vakalevu nomuni vakacegu, keimami na lako ena sala vata kei keimami ena siga nidai. Vakataudeitaki keimami vata tiko kei na nomuni maroroi keimami Turaga ena nomuni loloma. Ka me keimami na savasava taucoko ena lomai keimami, ena yaloi keimami, ena neimami bula ena veisiga kece ga. Me yacova na gauna ni da rai vakarua mai kina na neimami Turaga. Keimami cuva ena masu ena mataka nikua, kere loloma ena yalo e vakanuinui vei kemuni. Sega ena vuku ni dua tale na yaca, ena vuku ni yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca i Jisu Karisito, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu, Tai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vakabauta ni da marautaka na noda veiwasei ena mataka nikua. Ka vakabauta ni da na lako ena dua na siga vou ena veiliutaki ni nona Yalo Tabu, vakataudeitaka na noda bula ena gauna oqo, vakauasivi ena gauna eda vakanamata tiko kina na nona lesu vakarua mai na noda Turaga. Sa vakanuinui vinaka tiko ena dua na siga vou edaidai, ena noda vakavakarau tale ga ena dua na Siga Tabu vou, ka da na marautaka kina vata kei koya na noda Turaga na itaukei ni Siga Tabu. Veisureti tiko ena mataka ni mataka, 5 ki na 6 na gauna vata oqo, da na mai ologa vata kina veivakanananu kece eda sa wasea tiko ena macawa oqo ena vuku ni noda lesoni. Me yacova na gauna oya, ni kalougata, ni vakacegu vinaka.